Hola chicos, pues un nuevo video para mi canal. Aquí estamos bien Crackman y hoy les vamos a enseñar a enseñarles cómo hacer una fogata en Crackman para que tus amigos para que tus amigos puedan ir a disfrutar o pues para hacer decoración. Bueno, y si no tienes amigos, pues sabrás decorar algo. Va a poner. Aquí vamos en cortes. Bueno, y sin mod. Le quiero dar las gracias a Core Gamer. Vayan a suscribirse a su canal. Y les vengo a enseñar. Necesitamos hacer una pausa para ver el VT. Necesitaremos tronco de roble, tronco de roble o cualquier tronco. Te lo recomiendo. Muro de piedra, bloque infernal o bloque de nether, cubo de lava, mechero, spawn de blaze y losas de cualquier material. El que se les antoje. Haremos un nuevo esto de 3x3. Así. Nos veremos en un minuto. ¿Ven? Exactamente, necesitaremos un hueco de 3x3. También necesitaremos un poco de césped o lo que quieran. Yo usaré la tierra que tengo en mi mano. Vamos a poner tierra y tendremos que poner así nuestro. Haremos así. Me estoy guiando por un tutorial, ¿es en serio? Hago un corte y me comienzo a ver el video. Nos veremos en otro corte, como saben. Exactamente así, y tendremos que romper la bedrock y tendremos que sacar. También necesitaremos trampillas. Necesitaremos una trampilla y haremos esto claramente así. Pondremos fuego. Modo difícil. Y acá tendrán fogata. Les recomiendo algo muy bueno. Usen los de no de madera, porque o si no podrán quemarse. Los troncos usen lo de decorativo. Así. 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 Bueno, ustedes saben, estoy dando cuenta que está quemando, pero pónganlo lejos para que no se queme. No tan lejos, pero unos 3, 5, 6, 9. Y así termina el video
el tutorial de fogata, pero necesitamos hacer una cosa. No puedo acabar el video así. ¿Sabes qué? No, Creeper no. Slime, slime, gases. Pa, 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 pa. Pararara. Pa, pa. Pa. Y me echó. Ahora, survival. En 3, 2, 1. Ya como estamos en survival, nos aceleremos de nuestra casa y comemos. Contéstenles. Uno, dos, tres. Cómodo. Ahora están muertos. ¿Espera qué? Sí. Ey. Ay. ¿Me las vas a pagar? Me las vas a pagar. Luego, comida falta. Vamos a... Una idea. Voy a poner así. Una cruz con sangre. Y acá. ¿Por qué no se murió? Uno. Tengo que pegarle. Sí, tengo que pegarle. No me pegó. ¿Está todo? Todo, ¿sí? A la pucha. No lo creo, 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 no lo creo. ¿Por qué? No. Hay que ver. Así chicos, termina el video.
así se termina el video de hoy. No sé, quería terminar el video de hoy. ¿Sí? Recuerden darles like, vayan a suscribirse a Robert. Recuerden que siempre lo digo, dejen un like, den su comentario, suscríbanse. Nos vemos hasta la próxima. Hasta la próxima.